New Year na. New Year na. Ninang Yani! Buksan na yan! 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 Wow! Wala! It's the thought that counts. May disclaimer. Masyado kang apologetic, my dear. Wow! Oh my God! With you. Kay... Yes! Ang ganda! Yeah, nice. Nice one! Yun lang. This should be Casa. What size is Oh this? my God! 8? 9. 9? Is it 9? 8 lang is it? Yeah, but this is nice. Yes! Size lang tayo. Paano kaya pag dito din mga sinusukat yung sapatos? Wow! Ganda, Tiyos, ha? This is for Lola. This is nice. Thank you, thank you. Welcome. Ito for Lola. Yay! Buksan na yan! Buksan na yan! Buksan na yan! Buksan na yan. It's the top that Disclaimer! Again! Crack, crack, crack. Kalat, kalat. Hindi galit ko sa akin. Ganun din. Huwag kamukha na naman kayo! Towel yan. Diyos. Wow! Uy, very red. Sino mo nga, ano, size 8 din yan? Nice, ah. Ganda. Naman. Masaganang Pasko. Ang hiling ko lang. Ayun na. Ay magkasundo-sundo tayong Hugot din. The Hugot Lord! Guys, pasensya ka na. Ito. Magmahal. Loka lang yan. Nice, ah. Wow, ganda. Dan, isa kayo. Nasa Lola. Uy, bakit wala Balik kayo. Kasi light si Uncle? Kasi blue pa rin. Yay! Nice. Thank you. Kiss mo naman si Abby! Sa kapatid kong babae, nawawala eh. Teka lang! Triobet! Triobet! Triobet, antayin mo muna. Pag isa-isa. Isa-isa dapat. Buksan na yan. Buksan na yan. Buksan na yan. Yung suot ko na to. Oh, sinlat yan, oh. Sinlat. Wow! Dami ah. Kailangan ah. Reversible yan. Reversible. Yun, may disclaimer. Suotin na yan. Suotin na yan. Suotin na yan. Ito kay Auntie Jen. Ay, ganun lang. Wala effort. Buksan na yan. Thank you. Huwag niya buksan. Ang alala. Buksan na yan. Buksan na yan. Thank you. Buksan na yan. Buksan na yan. Thank you, Daddy. Buksan na yan. Ganito naman talaga. Mga kapatid, wala. Uy, kanyari. Buksan na yan. Thank you, B. Buksan Kaya ang